Cześć, witam na kanale Hard Reset. W tym odcinku pokażę Ci, jak zmieniać się między motywami jasnym i ciemnym w telefonie Samsung Galaxy Z Flip 7. Na początku przechodzimy sobie do ustawień naszego telefonu. Następnie zjeżdżamy w dół do zakładki Wyświetlacz i na samej górze mamy opcję dwóch motywów. Możemy wybrać motyw ciemny lub motyw jasny. Możemy też zmienić ustawienia trybu ciemnego, aby on włączał się według planu, czyli na przykład od zachodu do wschodu słońca, czyli na noc, lub możemy ustawić harmonogram niestandardowy, gdzie ustawimy sobie godzinę, o której ma się włączyć, oraz godzinę, o której ma się wyłączyć. Jeżeli wideo było dla Ciebie pomocne, zostaw łapkę w górę oraz subskrypcję. Z mojej strony to tyle i ja się żegnam. Cześć!